А што вы мяне тады маім, ну што мне? Яно як хваля, што кранула бераг. Яго даўно забыў парыў, што нанова наплыў. Паўстань, прарок, з празрэннем новым паўсюль, на моры, на зямлі, маёю воляй, дзейсным словам, людскія душы пазалі. Чароўная чума цяпер ідзе да нас сама, жніва багатага ятроўкай. А сам нябожчык быў малы, як вол, тут і на дыбачках рукой не мог бы да носа да свайго дацягнуць. Можа, замінаю я смутку вашаму журыцца болей? Не, ойча мой, мой смутак ува мне. З донны Ганны вы гаварылі. Два словы вам яна ласкавыя сказала. Або благаславілі вы яе. Не, не, люба Лепарэлы. Яна спатканне мне прызначыла. Спадар мой дон Хуан з пакорай просіць, каб вы прыйшлі заўтра ў гасподу вашай жонкі, каб стаць на варце ля дзвярэй. Скажы, і я памру. Скажы, буду жыць я дзеля цябе. Ідзіце прэч, вы мне вораг. Вы, дон Хуан, усё скончана! О, донна Ганна! Ну, а мы далей пайшлі? Пайшлі. О, неба! Дык праўда дзе? Калі свяшчэнны дар, калі пасланы неўміручы геній, не ўзнагароды працы і старань, а вызірае галаву вар'ята. Прызнацца, рэквіем мяне трывожыць. Ты пішаш рэквіем? Вось я, апошні дар маёй зоры. Я 18 год ношу его с собой. Зашили наш союз, что связывает двух гениев гармонии Моцарта и Сальери. Злачынства не гений, неполучные. И я не гений. Я зайздросник, так! Я зайздрошчу, глыбока, пакутліва зайздрошчу. Моцарт! Моцарт! Тут сэнс у глыбіні. Адно махлярства, маючы заўжды ў прадмеце, тлушч даўжнікоў сваіх смактаў ён дзень пры дні, іх без літасці круціў на вашым свеце. Калі да верных да куфру сваіх у склеп сыду. Шчаслівы дзень. Вось тут ёсць адзін дупло. Яго мне сёння прынесла ўдава. Спяшайце ўсе сюды, усе багацці, давайце мне, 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 мне. Сын хоча мяне атруціць. Ключы, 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 ключы. Любові, цноты дух мне, сэрца, ажыві.